Halo, selamat pagi angka dongan. Ba, nga sae hamu tahe mangalean babi. Mulaon abang nga sae. Adong ma na ba donganku kan, naeng marcerita ma jo tu hamu. Adong ma donganku kan, ninna ma hubutina ba. Ai nga dia tahe anakkonmu si aha i? Ai nga tamat kuliah. Ndang hea tarbege baritana ate ninna. Oh. Boha baenon amang, ialusi ma tong kan. Ai boha baenon amang ninna. Songon i do huroha na masa on. Ai supir do karejo ni anakki naeng ninna. Ah, otona i non i, tor ninna ibana. Otona i non i, masa nga kuliah nga tamat ibana. Loja ho habis hepengmu pakuliahon, alai ingkon na gabe supir do. Ba nanggo holan tamat SMP ibana mangkene asa boi supir ninna. Ro ma manton dialusi ma. I do memang ake amang. Alai molo ibana na ba supir ni pesawat do ninna. Ba mate amanta on tahe. Na manungkun gelleng i. Ba tor sip laho morot sian ho do i. Jadi kadang hita jolma on kan, holan i hurra do taboto, pintor komentarta sadia godang. Kadang holan laulauna do taantusi, nga marbidoan hita mangkatai. Songon i do hangoluan on. Jadi ingkon runut do jolo taantusi santong jo baru pe, oh, supir ni aha kan. I do na ba. Selamat pagi ma di hita age, sehat-sehat hita sude.